Yoo, assalaamu aleykum, assalaamu aleykum, baadiŋ Gambiyankoolu, ka ali kontoŋ, ali too kendoo, niŋ ali kontoŋ kendoo la, niŋ ali baadiŋ Alhaji Adama AR Radio Spin bankoo kaŋ salisato ɲiŋ kono. Baadiŋ Gambiyankoolu, komeŋ, jaŋ, predictionoo le be jaŋ, meŋ be ko presidential aspirantoolu meŋ be ali ɲaatiliŋo la teŋ, just few of them. Hani saayiŋ doolu be jee le, bayiri meŋ taata fo 13, meŋ be pareeriŋ puru ka loo karte fawo la. Puru muŋ na, n na ɲiŋ highest positionoo meŋ be ko presidency. Komeŋ, let's name few of them, meŋ saayiŋ teŋ i be screenoo ɲiŋ to, Lawyer Ousainou Darboe, Adama Barrow, Mama Kandeh, Mohamed Fatty, Ismaila Ceesay, Bibi Darboe, Halifa Sallah, aniŋ Kebba Jallow. Ɲinnu bee moo le ti meŋ saayiŋ teŋ moolu ɲaalu dalita i la politikoo kono ne, moo kutoolu naata le, moo kutoolu naata le, meŋ be jee, aniŋ doolu be jee, wolu tarata, n si a fo medium age in the politics, wolu toolu aniŋ ɲaadaalu maŋ finti janto. Bari komeŋ, nte ŋa meŋ tomboŋ suggestionoo la meŋ, moo si miira soto puru ɲiŋ na kuwo la, ko fo jumaa le be ke la best candidate ti ɲiŋ forthcoming electionoo. According to tableau ɲiŋ be ɲaameŋ on the screen, the first one, nte ŋa meŋ select, my opinion, m maŋ a fo moo kote la opinion, m maŋ a fo moo kote la opinion. At least, meŋ hope be a la kuwo to ɲiŋ forthcoming electionoo meŋ ka naa teŋ, meŋ be ko Lawyer ANM Numukunda Ousainou Darboe, ŋa a jiki ko ɲinaŋ karte fawo mu a taa le ti. So, niŋ karte kesoo la moo meŋ be bula la a noo kaŋ, maybe wo si ke Adama Barrow domaŋ or Mama Kandeh, ɲiŋ fuloolu maybe wolu la kuwo competitionoo be jee. Mai Fatty fanaŋ, ka taa Doctor Ismaila Ceesay, Bibi Darboe, Halifa Sallah, aniŋ Kebba Jallow, ɲinnu bee mu moo lelu ti, kanuntewolu soto baake niŋ i naata Greater Kombo area la. So, doolu fanaŋ fintita le teŋ meŋ saayiŋ teŋ i maajita ka naa n na political spectrumoo ɲiŋ to meŋ be ko Essa Faal ɲolu. Ka taa GAP ɲolu, ka taa party jamaa, name them, name them, name them, name them, i siyaata fo a tambita ɲinaŋ saŋo, in December 4th, karte fawo. Karte fayi le meŋ, it is going to be a history, it is going to be a lesson, meŋ Gambianoolu la wo lesson meŋ niŋ i ye a taa, i ye a karaŋ kendeke, i naata naa finti i niŋ result kendoo, a si ke noo, wo si ke once and for all. Puru muŋ na, m be lafiriŋ meŋ na, what we are yearning for and our inspirationoo, n hakkiloolu be looriŋ meŋ kaŋ, m be lafiriŋ meŋ na puru n na bankoo n si naa a je ɲaameŋ, a si ke noo. This year, wo le be ke la ultimatum ti puru Gambia diŋolu ye to choose a best leader, a best leader for the future of Gambian public. So, niŋ kuu meŋ be wo ɲaama, waati wo waati nte ka meŋ fo doroŋ, let us choose wisely the best candidate for among us. And amongst the others, to choose amongst the others. Nte, when you ask me, I will say Lawyer Ousainou Darboe. That's my opinion, and that's what I think it will be good for Gambian people. So, a maŋ ke ko ɲiŋ doolu, they are not going to perform or they are not going to deliver up to their best. But moo wo moo niŋ you have your favorite, anything, i naata kuu wo kuu la, favorism is there and favorite be jee le, a maŋ ke favorism, but favor be jee le. Because to favour somebody, wo maŋ ke siloo faŋo ti, a maŋ ɲaŋ na ke la, a ɲanta ke la moo le ti meŋ i ye a jiiki ko a be bankoo la kuwo, a be a address noo la up to the expectation. So, wo karoo la de i si a support noo jee la. But don't favour for him, whether he is your family member or whether he is a friend of mine, whether you are from the same region or the same village or the same party ɲiŋ, or any other aspect meŋ si naa a yitandi ko you are close to the particular candidate. A kana naa base wo kaŋ, a ye base muŋ kaŋ? Logically, meŋ be ko, meŋ si naa bankoo la kuwo futandi another extent. Ntolu be ŋilaariŋ meŋ ma, even though hani a maŋ a bee ke noo, but n si naa je ko the principal issues meŋ a be bankoo affect kaŋ, ka naa ka wolu taa ka i tomendi moolu ye, ka wolu solution moolu ye, ka i dadaa i ye beteyaa, n si naa je ko bankoo si naa achievementoo ke noo kuu jamaa la meŋ si naa kuŋo kono. Bari kuwolu kuŋo mu meŋ ti, niŋ i maŋ wolu topatoo doroŋ, bankoo la developmentoo buka taa noo ɲaato. First of all, bankoo buka taa noo baluwo kooma. Baluwo is very important. Niŋ presidentoo meŋ naata, niŋ a ye food self-sufficient, a ye wo secure noo moolu ye, wo mu presidentoo ti meŋ a be a kata kaŋ. A ye naa jaatakendeyaa bundaa, a ye wo fanaŋ taa a tobendi moolu ye. A ye naa karaŋo bundaa, a ye wo tobendi moolu ye. A ye naa kuraŋo, jiyo, bari ɲiŋ mu feŋ ne ti, they are very key to our daily living. Wolu bee mu feŋ ne ti meŋ i ɲanta ka naa na bankoo kaŋ abundantly, meŋ a maŋ ɲaŋ na ka dasa fereŋ moo kiliŋ ye ga banku diŋolu ye. Yoo, kuu meŋ be wo ɲaama aniŋ kuu koteŋolu, bari niŋ i naata agriculture la, wolu be domoroo provide la moolu ye, n faŋolu ye, n faŋo be a provide noo la n faŋo ye, niŋ wo senoo bundaa ɲiŋ niŋ wo taata a beteyaata, jaatakendeyaa bundaa, moolu ye jaatakendeyaa soto, si senoo ke noo, si kuwo bee ke noo, karaŋo the same thing, londoo, hamuhamoo, a bee ka soto wo le kono. I naa, ŋa naa duŋ fanaŋ infrastructure fanaŋ, wolu fanaŋ, niŋ i naata siloolu niŋ buildingolu la, meŋ mansakundaa la responsibility lemu puru ka i taa ka i provide wo service o banku diŋolu ye. Aniŋ kuu koteŋolu meŋ be kuraŋo, meŋ duniyaa faŋo buka taa noo meŋ kooma. Bari bii n be internet kuwo meŋ kono saayiŋ. Bari internet, wo lemu duniyaa bee saayiŋ be cokiriŋ ɲoo la, i buka wuli dulaa to, i be siiriŋ i la smartphone kunto, wo be siiriŋ i la desktop, wo i la PC, any other thing, laptop, you communicating at the other corner of the world. It's very important. Wo duŋ fanaŋ internet o buka taa niŋ kuraŋo maŋ soto, stable internet system o buka soto noo if there is no sufficient supply of current. Water, n be wo loŋ ne ɲiŋ fuloolu le ka taa ɲoo la, ntolu ye a ministry or department kiliŋo le ka wolu taa ka i topatoo banku diŋolu ye. Wo service o, electricity and water. Yoo, niŋ wo bota jee, n si naa tankoo bundaa meŋ wo is very key also. Ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ banku buka development o soto noo daameŋ tankoo te jee, kayiroo te jee, aniŋ tenkuŋo. Ɲinnu bee mu feŋ ne ti, they are key, ŋa ɲiŋ mennu bee fo teŋ. President o meŋ te wo provide noo la banku diŋolu ye within a la even 100 days o kono puru ka wolu taa, ka i propose moolu ye ka a yitandi i la, itolu ye muŋ mechanism le soto puru i se wo ke noo. In their 100 days, i ɲanta taamanseeroolu je la le meŋ a yitandi ko, these people, they are ready for their promises. Not to sit down until the last moment, i la term bi naa baŋ na, ka naa ka a fo ko moolu ye ko m be ɲiŋ ne ke la, m be ɲiŋ ne ke la, m be ɲiŋ ne ke la. I think that should not be the issue now. Gambiyankoolu ɲanta ka muŋ ne ke saayiŋ, ŋa a je ko, niŋ i naata kuwolu la meŋ be ko n na bankoo la kuwo, ŋa a kata baake puru n si hakili soto ɲiŋ kuwo la, puru muŋ na doroŋ ko ɲiŋ kuwolu te tobeŋ noo la niŋ n maŋ taa ka, niŋ n maŋ taa n hakiloo la, ŋa kuwolu taa, ŋa i tenteŋ, ŋa i jiibee, n be mistake-o ke la le koteke. Donc, God forbid, n maŋ ɲaŋ na ka mistake-o ke koteke Gambia bankoo kaŋ, puru muŋ na, puru ka n na leader meŋ ɲanta ka n rule for another 5 years. Ɲiŋ mu feŋ ne ti is very important. N maŋ ɲaŋ na ka soŋ wo la fereŋ, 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 fereŋ. Baadiŋ Gambiyankoolu, n ɲanta ŋa a kata baa, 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 baake ko ɲiŋ mu kuu le ti meŋ i si kii, niŋ i naata kuwolu la, meŋ ntolu faŋolu le ɲanta ka a decide wo le mu muŋ ti, ka ɲaatonkoo tomboŋ puru n na dinkiraa to daameŋ i ka a fo jee State House. Ɲiŋ mu kuu le ti meŋ a maŋ ɲaŋ na ke la n ye hakili fula ti. Bari niŋ n ko a maŋ ɲaŋ na ke la n ye hakili fula ti, Mandinkoolu ko, ɲaa be kuŋo kono feleroo la, tuloo be lamoyiroo la, daa ye meŋ je, wo hakiloo ye meŋ je, wo ka wo fo. Siŋo ka n futandi dulaa to, buloo wo ka n kerindi kuwolu la, kuwolu mennu lafita ka i ke. Yoo, saayiŋ Gambia fanaŋ, nearly 50 something, n ka 60 years le waliŋ n na independent, since we attained our independence. But these 50 something years attaining our independence, ntolu maŋ faliŋ ne je meŋ genuine change, meŋ a si Gambia diŋolu convince noo still now ko ntolu na ɲaatonkoolu mennu ka i tomboŋ, fo i la dookuwo meŋ i ɲanta ka a ke, fo i be a deliver kaŋ a ɲaama le baŋ, fo i maŋ tara a deliver kaŋ a ɲaama. Wo le mu ɲininkaaroo ti. Wo ye a tinna ko nte kundiŋo la karoo la, niŋ i ye nte ɲininkaa, n be a fo la i ye ko they are not doing that for the population, Gambia as a nation. So, kamma la this time around, this December 4th election o meŋ ka naa teŋ, ɲiŋ mu feŋ ne ti a ɲanta ke la unique le ti, a ɲanta ke la feŋ ne ti history Gambia bankoo ye, meŋ a ye tara safeeriŋ a ye laa, because ŋa a muta ko 2016 taa be ke la history le ti, bayiri a keta ɲaameŋ fo ŋa meŋ achieve jee to, but things turn around. Wo ye a tinna ko it will not be in the good book of the Gambia, because kuwolu, there are so many unfolding issues meŋ i naata naa finti kuwo kono, meŋ n maŋ i laa ko wo si finti after 2016 struggle meŋ bee keta in the brutal time o kono Gambia bankoo kaŋ, meŋ be ko the former regime brutality meŋ they have meted in the Gambian people. Meŋ a buka ke feŋ ti meŋ a maŋ ke kuu kuu ti puru muŋ na doroŋ self-perpetuating. Nduŋ bii ŋa a je ko wo le siisiyoo be wuli kaŋ naŋ. Wo le fanaŋ be ŋunuŋunu kaŋ naŋ duuma, a taata le fo saayiŋ a taamanseeroolu naata, bayiri niŋ moolu ye i taa i ko i ye i sindi puru i ye meŋ bondi, a ye meŋ ke, i si i ɲaajiyo fita wo la, aniŋ fanaŋ i si naa dedaaroo ke wo kuwolu la, meŋ tiɲaata. Bari no, ite ko hani, wo ye feeroo meŋ ke, a ye tagirintiyaa meŋ ke, a ye kuruyaa meŋ ke, a ye kuwolu meŋ ke, a ye meŋ laa ɲoŋ banku diŋolu kaŋ, fo a meeta noo semboo to ɲaameŋ. Fo sanji 22. Wo sanji 22 kono, moolu ye wo meŋ kumboo, i ye a kata, i ye a kata, i ye kuwo bee ke, sacrifice a karoo bee la niŋ i naata, Niyo, hadamadiŋo niyo meŋ tiɲaata wo sacrificationo kono, kodoo meŋ tiɲaata, futuwo meŋ banta, moo meŋ wulaayita, moo meŋ yeemanta, moo meŋ taata kasoo kono, moo meŋ na dookuwo tiɲaata, dindiŋolu meŋ keta baayoo ti, musoolu meŋ keta furuyaa ti, kewolu meŋ foota i la musoolu la, futuwolu banta, koridaalu taata splitta, moolu kuntuta, hani bii, wo kuu kiliŋo, saayiŋ fo a ka slow down kuu ka meŋ ke, wo le mu tribalism meŋ, moo kiliŋo, a fanaŋ ye wo le taa a instill moolu hakkiloo kono. Bii to wo le be keriŋ n na bankoo kaŋ niŋ meŋ maŋ tooɲaa fo. Tribalism is now instilling in our minds. Jumaa le ka a ke? Ɲaatonkoo doolu meŋ i ka diyaamu puru muŋ na doo itolu ye a miira to do that, that will favor them puru to retain in power. Ɲiŋ mu kuu le ti meŋ is very important, ɲanta n ka jee taa ka a miira baake. Niŋ i ko n kana diyaamu tribalism la, tribalism, ɲanta ŋa diyaamu a la. N maŋ a fo ko puru ka diyaamu moo ye ke tribalist, n ɲanta ka a condemn le. Because muneŋ, tribalism mu muŋ ne ti? Divide and rule le mu. Tribalism niŋ i ye a moyi daa wo daa, bankoo ɲaatonkoo ka a ke doroŋ, a lafita meŋ doroŋ divide and rule, banku diŋolu kana ke noo kaŋ kiliŋ ti, because niŋ i maŋ ke kaŋ kiliŋ ti, i naa beŋ na kaŋ to puru ka ate remove from the power. Niŋ i ye a je dictatorolu ka a ke, bad presidentolu ka a ke, i ka a ke wo daliiloo le kaŋ. So, instead ite ye ke unifier ti, bari ite be siiriŋ bankoo bee le ɲaato, ite le mu bankoo bee la alifaa ti, i maŋ siyaa bankoo bee ti de, i la londoo maŋ wara bankoo bee ti. Bari muneŋ, ɲiŋ mu feŋ ne ti, fo i ye moo kiliŋ tomboŋ, i ye a ke a palaasoo ɲiŋ to. Wo kamma la, ɲiŋ te ke noo la kuu ti meŋ, i ko, ite dammaa la cobre, wo le ɲanta ka taa. I dammaa la cobre, wo te taa noo. Wo kamma la, n baadiŋolu, n saakata baake, ɲiŋ karita fo meŋ ka naa teŋ, ŋa n hakkiloo saba baake, ŋa a je ko, ŋa kuwolu ke a ɲaama, puru muŋ na doroŋ meŋ si ke ntolu la bankoo la future ti, aniŋ n na diŋolu, maamariŋolu, aniŋ next generation. So, ala baraka, suggestion o tuta ali faŋo le bulu, Gambia has decided or failed to, now the another Gambia will be decided on is up to, and it is in your hands. So, ala baraka, aniŋ ali baadima Alhaji Adama, AR Radio Spain, bankoo kaŋ salsaato ɲiŋ kono.